El ruido en el trabajo es un problema subestimado que afecta la salud auditiva, el bienestar y la productividad. Es importante entender desde cuáles son niveles seguros de exposición hasta usar equipos como tapones para los oídos. Es crucial evaluar el ruido, implementar estrategias de reducción y educar sobre riesgos y medidas preventivas. La tecnología con aplicaciones y cancelación de ruido también es clave. Cuidar la audición mejora la calidad de vida y crea un ambiente laboral más saludable y eficiente. Si esta información te interesa, revisa el video que realizamos sobre el tema.